Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шӑмӑршӑ, Суйкӑн, Алтышево. Сакӑр ҫухрӑм асфальт ҫул. Наци проектне хутшӑнни такӑр ҫуллӑ пулма май парать. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансем чикӗсӗр паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Чӑваш Енре ҫитес ҫулталӑка вӗсене халалланӑ. Канаш тӑрӑхӗнчи Александр Никаноров чӑваш кӗввисем конкурсра ҫӗнӗ купӑс илме сертификатлӑ пулнӑ. Вӑл унта икӗ сехетре шыраса тупса вӗреннӗ юрӑпа ҫӗнтернӗ. Республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесен шучӗ ӳссе пырать. Вӗсене хушма укҫа е ҫӑмӑллӑх панипе пӗрлех патшалӑх тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерет. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 15 300 ытла ҫемьерен 8755-шӗ кӑна ҫӗр хуҫи пулса тӑнӑ. Ыттисем мӗн сӑлтавпа илеймеҫҫӗ-ха ӑна? Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Патшалӑх тӗревӗпе ытларахӑшӗ кил-ҫурт ҫавӑрма усӑ курасшӑн пулсан, пӗр пайӗ хушма хуҫалӑх аталантарма, теприсем дача тума илеҫҫӗ тӳлевсӗр валеҫекен ҫӗр лаптӑкӗсене. Улатӑр, Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ районӗсенче нумай ачаллӑ кашни ҫемьенех ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле хулисенче тата Ҫӗрпӳ районӗсенче хӑйсен черетне кӗтекенсем йышлӑн. Ҫакӑ хула ҫывӑхӗнче ҫӗрсем ҫуккипе те ҫыхӑннӑ. Калӑпӑр, Ҫӗнӗ Шупашкарсене Йӗпреҫре ҫӗр параҫҫӗ пулсан, паллах, вӗсем 100 ҫухрӑма яхӑн каясшӑн мар. Унсӑр пуҫне нумай лаптӑкра электричество, шыв, газ ҫук. Ҫавӑнпа та ҫынсем строительство пуҫарма васкамаҫҫӗ. Вырӑнсенчи ертӳлӗх ку ыйтӑва татса парас енӗпе тимлет, анчах та мӗнпур инфратытӑмпа тивӗҫтернӗ лаптӑксенче те кил-ҫурт ҫавӑрма тытӑнса тӑраҫҫӗ. Ку вара патшалӑхшӑн та тӑкаклӑ пулса тухать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку сӑлтава уҫӑмлатма яваплисене хушса каларӗ. Уйӑрса панӑ ҫӗрсем ҫинче мӑян ҫитӗнтермелле мар терӗ вӑл. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва та тимлесех тӑраҫҫӗ республикӑра. Кӑшӑллӑ вирус тапхӑрӗнче ӗҫсӗр тӑрса юлнисене паракан пособи тӗлӗшӗпе кӑлтӑксем пулнӑ. Ӑна вӑхӑтра парса татайман. Ҫакӑ федераци бюджетӗнчен нухрата вӑхӑтра куҫарса паманнипе ҫыхӑннӑ. Тепӗр 10 кунта нимӗнле парӑм та пулмалла мар. Аса илтеретпӗр, ку укҫан чи пӗчӗк виҫи 4,5 пулсан, чи пысӑкки 12 130 тенкӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки тӑтӑшах асӑрхаттарсан та шӑрпӑкпа пурте тимлӗ пулмаҫҫӗ. Ҫанталӑк уяр тӑнине кура ҫынсем пахчисене тасатаҫҫӗ. Кирлӗ мар ӑпӑр-тапӑра ҫунтараҫҫӗ. Асӑрханулӑха ҫухатсан вут-ҫулӑм шар кӑтартма пултарать. Иртнӗ канмалли кунсенче ҫеҫ республикӑра 14 пушар тухнӑ. Вӗсенче 2 ҫын суранланнӑ. Ытларах мунчасемпе витесем тата каяш пӑрахмалли вырӑнсем кӗлленнӗ. Пӗтӗмпе вара ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 1281 пушар тухнӑ. Вӗсен тӑкакӗ 498 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Вут-ҫулӑмра 38 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 56 суранланнӑ. Пушарсен пысӑк пайӗ ҫынсен айӑпӗпе пулнӑ. Ҫуртсене, ытти хуралтӑна хутса ӑшӑтма тытӑнсан хӑрушлӑх тата ӳсет. Кӑмакасене ӗҫлеттернӗ чухне вут-кӑварпа асӑрханусӑр пулнипе пушарсем йышланаҫҫӗ. Электричество пралукӗсене те тӗрӗслесех тӑмалла. Синкерлӗ пулӑмсене асӑрхаттарас тесен профилактика ӗҫӗсем туса ирттермелле. Ҫынсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илтермелле. Пӗчӗк ачасене ӑнлантарса памалла, сыхлӑх хатӗрӗсем кирлӗ вырӑнта тата юсавлӑ пулмалла. Юпа уйӑхӗн 7-мӗшӗнчен пуҫласа пушар хӑрушлӑхӗн ҫуллахи ятарлӑ ҫирӗп йӗркине пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Анчах та ку яваплӑха чакармалла тени мар. Инкек-синкек пулсан вара тӑхтаса тӑмасӑр 112 номерпе шӑнкӑравламалла. Паян Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Никарагуа Республикин Раҫҫейри элчипе Альба Асусена Торреспа тӗл пулчӗ. Тӗп Америкӑри пысӑках мар ҫӗршыв Раҫҫей регионӗсемпе тӳрӗ ҫыхӑнусем йӗркелес тӗллевлӗ. Ятлӑ-сумлӑ сӑвӑҫсемпе ӳнер ӑстисем, тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ космонавтсем тата ытти паллӑ ҫынпа, пулӑмпа пуян Чӑваш Ен. Чикӗ леш енче пурӑнакансене те илӗртет ҫакӑ. Альба Асусена Торрес та Чӑваш Ен ӑна тахҫанах тыткӑнланине каларӗ. Хӑна малашне Никарагуа патшалӑхӗ пирӗнпе ял хуҫалӑх, электротехника, промышленность, сывлӑх сыхлавӗ тата культура енӗпе килӗштерсе ӗҫлеме хатӗр пулнине палӑртрӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев хутшӑнусене ҫирӗплетме культура уявӗсем те йӗркелемеллине, ҫакна йӑлана кӗртсе ямаллине каларӗ. Эпир хамӑрӑн авалхи культурӑпа, йӑла-йӗркепе мухтанатпӑр, ӑна асра тытатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах сирӗн халӑх культурипе те паллашӑпӑр, терӗ Олег Алексеевич. Чӑваш Енре хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем наци проекчӗпе кӑҫал 65 объекта тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ӗҫсен калӑпӑшӗ пӗтӗмпе 85 ҫухрӑмпа танлашать. Хальлӗхе палӑртнин 80 процентне пурнӑҫланӑ. Ыттине ҫывӑх вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Улатӑр районӗнче ӗҫсене пӗтернӗ. Шӑмӑршӑ, Суйкӑн, Алтышево ҫул ҫинчи 8 ҫухрӑмлӑ сыпӑка тӗпрен юсанӑ. Юлашки хут эпир кунта пӗр 2 ҫул каялла пулнӑ пулин те. Вот. Халь килсен тӗлӗнсе карӑмӑр, что ҫавӑн пек качество ҫулӗнчен, безопасность енчен те питӗ лайӑх. Фонарьсем лартнӑ кунта. Питӗ илемлӗ. Питӗ илемлӗ, чипер. Вӑйлӑ туса панӑ. Вот. Влаҫсене тавтапуҫ. Халь, конечно, чаплӑ веҫех. Малтанхи пек мар. Халь аван. Тӗлӗнмелли, савӑнмалли кунта чылай. Такӑр ҫул, автобус чарӑнӑвӗсене хӑтлӑх кӗртнӗ, шыв юхмалли валаксене ҫирӗплетнӗ. Ҫул хӗррипе вырнаҫтарнӑ хунарсем хӗвел хӑвачӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак меле хальлӗхе анлӑ усӑ курмаҫҫӗ-ха. Ҫапах та хӑйӗн витӗмлӗхне кӑтартсан малашне ытти ҫул лаптӑксенче те курма пулӗ вӗсене. Ҫул сыпӑкне хальхи вӑхӑтри ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса юсанӑ. Унӑн тӑршшӗ 8 ҫухрӑм. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 173 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Тата палӑртса хӑвармалла, подрядчик ҫак ӗҫсене палӑртнинчен ҫулталӑк маларах туса пӗтерме май тупнӑ. Подрядчик малтан ҫул никӗсне ҫирӗплетнӗ. Ун ҫине ҫулӑн пӗрремӗш сийне сарнӑ. Кивӗ асфальта та саяман, ӑна вакласа вӗтетнӗ те ҫӗнӗрен усӑ курнӑ. Ҫакнашкал мелпе ӗҫлени унӑн ҫирӗплӗхне тата усӑ курмалли тапхӑра ӳстерет. Килӗшӳ тӑрӑх подрядчик 8 ҫулталӑк ҫул пахалӑхӗшӗн явап тытать. Ҫак вӑхӑтра ҫул ҫинче кӑлтӑксем тухсан хӑй вӑйӗпе тата укҫи-тенкипе тӳрлетет. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫулта Шӑмӑршӑ, Суйкӑн, Алтышево ҫулӑн 10 ҫухрӑмне тӗпрен юсанӑ пулнӑ. Кӑҫал ҫула малалла такӑрлатнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑн тӗп хулинчи ҫулсене юсама 1,5 миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме май панӑ. Кун пирки паян Шупашкар хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче каларӗҫ. Тӗп хулари Мускав тата Ленин районӗсене ҫыхӑнтаракан Сӑкӑт кӗперӗ иртнӗ ҫулхи ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа транспортпа ҫӳрекенсемшӗн чӗр нуша пулса тӑнӑччӗ. Авӑн уйӑхӗнче ӑна тата водительсене ҫулталӑк майлӑ тарӑхтарнӑ тепӗр вырӑна Иван Яковлев проспектӗнчи ҫула хута ячӗҫ. 22 лаптӑкран 15-шӗнче ҫулӑн ҫиелти сийне улӑштарнӑ. Такӑр ҫулӑн пӗтӗмӗшле тӑршшӗ 18 ҫухрӑм ытла. 7 вырӑнта ҫула юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗччен туса пӗтермелле. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр ҫул хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе Шупашкарта мӗнле ҫулсене юсассине палӑртӗҫ. Ларура ҫамрӑксене хавхалантармалли ыйтӑва та хускатрӗҫ. Шупашкар яш-кӗрӗмӗ кӑҫал 14 миллион тенкӗлӗх грант ҫӗнсе илнӗ. 10 проектран чылайӑшӗ президент гранчӗсен фончӗ урлӑ пурнӑҫланать. Паян хулари предприятисенче ӗҫлекен ҫамрӑксене 14 канаш пӗрлештерсе тӑрать. Ӗҫлекен ҫамрӑксен координаци канашӗ проект йӗркеллӗ пурнӑҫлансан вӗсен хисепӗ ҫитмелле ҫитмелле. Кашни картишри асилӳ проект хулари ветерансем пирки туллинрех каласа кӑтартма, 10 шкулта патриот-волонтерсен ушкӑнне йӗркелеме май парать. Тата ытти проектсем те пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫамрӑксен ӗҫӗпе тимлекен федераци агентстви те Шупашкарти ҫамрӑксен проекчӗсене ырланӑ. Миллион тенкӗ ытла укҫа куҫарнӑ. Раҫҫейри волонтерсен центрӗн ассоциацийӗ те чунпа ҫамрӑк конкурсра палӑрнӑшӑн 140 000 тенкӗ уйӑрса панӑ. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков услампа ӗҫлемен ҫамрӑксен ушкӑнӗсем Раҫҫей шайӗнче ҫакӑн пек пӗлтерӗшлӗ пулӑшу илме пултарнӑшӑн савӑннине палӑртрӗ. Проектсене пурнӑҫлассишӗн ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри 20 вӗренӳ учрежденийӗ республика Пуҫлӑхӗн грантне илме тивӗҫрӗ. Вӗсен шутне Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗ те кӗрет. 200 000 тенкӗ укҫана еплерех усӑ курассине питӗ тӗплӗ шухӑшласа хунӑ ҫамрӑксем. Владимир Муравьев 3-мӗш курсра вӗренет. Вӑл строитель профессине алла илет. Мӗн ачаранпах спортпа туслӑ пулнине калать. Эп шкултан пӗчӗккӗн мар волейбол вылянӑ та урӑх спортсмен яман. Спасибо тренерне каламалла ӗнтӗ. Вӗсем пире вӗрентеҫҫӗ, калаҫҫӗ, ҫапма вӗренме. Вӗрентни сая кайман. Техникумри волейбол ушкӑнӗ республикӑри ӑмӑртусенче яланах малти вырӑнсем йышӑнать. Спорт енне малашне те аталантарма палӑртаҫҫӗ кунта. Пирӗн техникум ҫак конкурсра кашни ҫулах хутшӑнать. Техникум 100 ҫул тултарнӑ ҫулталӑкра ҫӗнтерни пирӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Выляса илнӗ укҫапа эпир спорт хатӗрӗсем туянасшӑн. Техникумра вӗренекенсем валли ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме спорт хатӗрӗсем сахалтарах. Вӗсем те 15 ҫул хушшинче паллах кивелнӗ. Ҫак вырӑна карса илсе ҫӗнӗ спорт хатӗрӗсене ҫакӑнта вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. 2021 ҫул Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулӗ. Шӑпах ҫитес ҫул Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫинче хӳтӗлев чиккисем тума тытӑннӑранпа 80 ҫул ҫитет. Юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсем хыҫра. Ветерансен йышӗ те ҫулран-ҫул чакса пырать. Тӑван халӑхӑмӑрӑн паттӑрлӑхне упраса хӑварас тӗллевпе республикӑра Сӑр чиккин паттӑрлӑх кунӗсем ятлӑ проект хута янӑ. Унта хутшӑнса шкул ачисем тӗпчев, шырав отрячӗсен ӗҫ-хӗлне хутшӑнма пултарӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хӳтӗлев чикки тунӑ ветерансемпе тӗл пулчӗ. Ҫар ҫыннисем тӑшманпа пӑшал тытса кӗрешнӗ пулсан, тылрисем вара ӗҫпе палӑрнӑ. Вӑрҫӑ кунӗсенче хӗллехи шартлама сивӗре хӳхӗм те черчен пикесем Сӑрпа Хусан чиккине чавнӑ ҫӗрте аслисемпе тан вӑй хунӑ. Муленковсен ҫемйин те юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсенче чылай йывӑрлӑха чӑтса ирттерме тивнӗ. Клавдия Васильевна 18-ти хӗр, Валентина Васильевна вара 14-ри пике ир пуҫласа каҫчен ыттисем пекех тар тӑкса ӗҫленӗ. Аслисем мӗн калаҫҫӗ, ҫавна пурнӑҫлаттӑмӑр, аса илеҫҫӗ 90-ран иртнӗ ветерансем. Кӗреҫепе лум алӑран татӑлмастчӗ. Пурте тӑрӑшса, туслӑн вӑй хураттӑмӑр, тет Валентина Васильевна. Ҫамрӑклӑхӗ вӗсен ҫӑмӑл килмен. Юнлӑ вӑрҫӑ вӗсен ашшӗ-амӑшне те шеллемен. 1943 ҫулта амӑшӗ ҫӗре кӗнӗ. Ҫав ҫулах вӑрҫӑ хирӗнче ашшӗн пурнӑҫӗ те вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Мой отец. А, это тоже вот он же, да? Это молодой. Это когда его забирали на империалистическую, а это его брат. Клавдия Васильевна вара хӑй те арҫынсемпе пӗртан тӑшмана хирӗҫ тӑнӑ. Чикӗ чавнӑ хыҫҫӑн самолетсене пӑхса тирпейленӗ ҫӗрте вӑй хунӑ. Халӗ ҫамрӑклӑха аса илтерекен сӑнӳкерчӗксем альбомра тирпейлӗн упранаҫҫӗ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнче Сӑрпа Хусан чиккине чавнӑ ҫӗрте хутшӑннӑ тепӗр ветеран Лазарь Федорович Кундров. 2 уйӑх чикӗ чавнӑ хыҫҫӑн ҫара тухса кайнӑ. Вӑрҫӑ кунӗсем нихӑҫан та манӑн асран тухмӗҫ, тет ветеран. Ҫамрӑк чух вӑр-вар чупаттӑм. Халӗ вара 97-мӗш ҫула кайрӑм ӗнтӗ. Сывлӑх та хавшать, палӑртать вӑл калаҫӑва малалла тӑснӑ май. Сӑр чиккин пултарулӑх кунӗсем проекта хутшӑнакансем кашни районпа хуларах чикӗ чавнӑ ҫӗре хутшӑннисене тупса палӑртӗҫ. Вӗсен паттӑрла ӗҫӗ ҫинчен ыттисене каласа кӑтартӗҫ. Ҫак тӗллевпе тӑван халӑхӑмӑрӑн вӑрҫӑ ҫулӗсенчи ӗҫ паттӑрлӑхне туллин сӑнарлакан кӗнеке кӑларма палӑртаҫҫӗ ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Инесса Потапова, Николай Скворцов. Кӗрхи ҫумӑрлӑ ҫанталӑк хуҫаланма пуҫласан хӑшӗ-пӗри тунсӑх авӑрне путать. Теприсем вара чунпа канса кӑмӑла ҫӗклемелли сӑлтав шыраҫҫӗ. Симфони, опера, капелла шӑпах та лӑпланма, тавракурӑма аталантарма май параҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли 53-мӗш ҫӗнӗ сезона уҫма, куракана тӗлӗнтерме хатӗрленет. Юрӑ-кӗвӗ тыткӑнлать. Классика шайӗнчи кӗвӗсем пушшех те асамлӑ. Куракансӑр тунсӑхласа ҫитнӗ артистсем тулли вӑйпа ӗҫлеме, халӑха тӗлӗнтерме хатӗр. Вӗсем музыка инструменчӗпе пӗр шухӑшлӑ пулса кашни ҫыннӑн, кашни итлекенӗн чунне пырса тивме пултарнӑнах туйӑнать. Хальлӗхе хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Тӗп тӗллев – ҫынсене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хайлавсемпе, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ композиторсемпе паллаштарасси. Хӗвеланӑҫ Европа кӗввийӗ вӑл Моцарт, Бетховен, Шуберт е вырӑс классики Рахманинов, Глинка, Чайковский, Мусоргский. Ҫыннӑн шалти туйӑмне, чунне туйса ҫак кӗвӗсене ӑнланма пулӑшаҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ юрӑ-кӗвӗ ӑстисем. Ҫӗнӗ сезон ҫӗнӗлӗхсемпе палӑрса тӑрӗ. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли ҫӗнӗ кӗвӗпе куракана итлекене савӑнтарӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш тӗлпулу ытлари кун юратса, ӗненсе те шанса ятпа иртет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юлия Баженина, Павел Редков. Канаш районӗнчи Кӑшнаруй ялӗнче пурӑнакан Никонорсен ҫемйине таврара пӗлмен ҫын ҫук тесен те йӑнӑш пулмӗ. Нумаях пулмасть Александр Анатольевич республикӑри купӑсҫӑсен чӑваш кӗввисем конкурсӗнче мала тухнӑ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне ҫӗнӗ купӑс илме сертификат панӑ. Александр Никаноров культура тытӑмӗнче 1993 ҫултанпа ӗҫлет. Малтанах Канаш чӑваш халӑх хорне ертсе пынӑ. Халӗ культура ӗҫченӗсен «Хӗлхем» ансамбльне кӳршӗсем, Сурӑм ен, Пинер фольклор ушкӑнӗсемпе «Тӑванлӑх» ҫемье ансамблӗпе ӗҫлет. Чӑваш кӗввисем конкурса вара вӑл ӑнсӑртран тенӗ пек хутшӑннӑ. 2 сехетре ҫӗнӗ юрӑ шыраса тупса калама вӗреннӗ те ӳкерсе илнӗ. Онлайн мелӗпе иртекен конкурса хӑйӗн ӗҫне ярса панӑ. 80 ҫын хушшинче эп хама ҫӗнтернӗ тесе шутламастӑп. Вӗсен хушшинче ҫав тери нумай илемлӗ те кӑмӑллӑ, лайӑх, вӑйлӑ вылякансем. Мӗншӗн мана суйласа илчӗҫ, эп пӗлместӗп. Но вӗсене тавах. Александр Никаноров пурнӑҫӗнчи ҫемйинчи купӑс пӗлтерӗшӗ пысӑк. Хӑй вӑл ытларах аккордеон юратать. Сценӑсене пӗрремӗш хутчен 5-ре тухнӑ. Анне каланӑ тӑрӑх, эп 3-ре купӑса алла тытнӑ пӗрремӗш хут. Урам тӑрӑх выляса ҫӳреттӗрччӗ тетчӗ. Ун чухне пирӗн ачасем нумай пулнӑ, юлташсем нумай пулнӑ. Салтак пек утса, юрласа, урам тӑрӑх эпир сарлака утса тухнӑ. Ывӑнатӑнччӗ тет те, картасем ҫакса хӑвараттӑнччӗ тетчӗ. Вара ҫынсем пӗлсе киле килсе паратчӗҫ купӑсне тет. Кил хуҫи мӑшӑрӗ Наталья ҫемье вучахне сӳнме памасть ҫеҫ мар. Юратнӑ мӑшӑрне хавхалану туйӑмӗ вӑй-хӑват парса тӑрать. Икӗ юратакан чӗрине юрӑ-кӗвӗ тӗнчи пӗрлештернӗ. Уна, наверное, йывӑртарах манпа пурӑнма. Мӗншӗн тесен вӑл киле килсен, эп уже шыраса тупап мӗле пулсан юрӑ, мана, пожалуйста, деп купӑс выляса пар-ха, деп эп ывӑннӑ тесе каласшӑн. А эпир пӗрех ҫемьепе, эпир мӗн пӗчӗкренпе ачасем пирӗн юрланӑ, ташланӑ, атте-анне, хуняма, хуняҫасем. Вот, унӑн ан йывӑртарах. Еще выльӑхсем патне те тухап эп. Ҫавӑнпа выльӑхсем патне тухсан, да, это ҫав юрӑ юрлатпӑр, вот юрлаттарап эп ӑна. Вырӑсла калаҫса ӳснӗ хула хӗрачи чӑвашсен пуян ҫи-пуҫӗпе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Пурӑна киле чӑваш пуканисене ӑсталама, эрешлӗ тумӗсене ҫӗлеме тытӑннӑ. Качча килсен хуняма мана хӑйӗн хушпуна панӑ. Вара парсан туя чӗнчӗҫ, а эп не чӑвашла калаҫма пӗлмесен чухне. Ман питӗ шӑрҫасене улӑштарса пӑхас килсе карӗ, унтан мӗнле тунӑ-ши, сапаласа пӑхас килсе карӗ. Уна та туса пӑхрӑм, карӑн хам валли тума пуҫларӑм. Унӑн алӑ ӗҫӗсемпе республика тулашӗнче пурӑнакансем те паллашнӑ ӗнтӗ. Ольга Олеговна вӑл Франци хӗрӗ, вӑл пӗлтер ман пата шӑнкӑравларӗ те, амӑшӗпе килчӗҫ вӗсем. Тархасшӑн та мана ҫавӑн пек ман тоже питӗ ҫи-пуҫ. Чӑваш ҫи-пуҫӗ ман мӗн туса пӑхас, тӑхӑнса пӑхас килет терӗ. Александр Анатольевичӑн амӑшӗ Надежда Филипповна сӑвӑланӑ «Эсӗ манӑн, эпӗ санӑн» юрра ку тӑрӑхра пурте юратаҫҫӗ. Эсӗ манӑн, эпӗ санӑн, юрату чӗркем. Эсӗ манӑн, эпӗ санӑн, савӑнса юрла чӗрем. Эсӗ манӑн, эпӗ санӑн, савӑнса юрла чӗрем. Регина Кубайкина, Игорь Зверев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.